เป็นประธานในพิธี เป็นประธานจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยหนึ่งท่านนะครับ ครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ก็เตรียมตัวตั้งใจบูชาพระรับศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะ ตั้งนะโม Sādhu mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ. Buddhamaṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca puttadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni ก็เตะมุมด้วยเป็นจิตวัตถุปีนะครับ